Governu dasia tenke iha preparasaun di'ak nune'e bele kompete iha merkadu internasionál, bainhira sai membru nasaun Sudeste Aziátiku. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin Antoninho Sarmento ba STL segunda ne'e iha Parlamentu. Deputadu ne'e dehan Timor-Leste hanesan nasaun soberanu iha direitu no la iha obrigasaun mós atu partisipa iha eventu organizasaun mundiál nian, tantu iha Europa ka kontinente Áfrika, inklui ASEAN. Timor-Leste hanesan uma país soberanu, nia iha direitu ka iha obrigasaun mós atu partisipa iha membru organizasaun sira mundiál nian iha Europa ka iha kontinente sira Áfrika nian ka iha CPLP ka inklui ASEAN. Iha fatin hanesan, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo hateten, obrigatoriamente Timor-Leste adere uluk ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, hodi bele preenxe kritéria hotu para bele adere ba ASEAN. Daudaun ne'e nasaun barak maka apoiu Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. No adezaun Timor-Leste ba OMK kompleta iha semana kotuk. Timor iha obrigasaun atu kompleta instrumentu legál sira. Guilhermina Franco, STL News.